No creo que le meta ruido al proceso porque se trata de un asunto de orden estatal y estamos ante un proceso electoral federal. Todo esto que se está viviendo aquí en Durango en particular, lo de las candidaturas comunes, es un asunto que tiene que ver con el orden estatal estrictamente. Y precisamente por eso el Instituto Nacional Electoral ahí no tiene injerencia. Es una cuestión de un órgano constitucional como es un Congreso, un poder estatal, y nosotros somos respetuosos de eso. Entonces, estas controversias partidistas finalmente no afectan al proceso que llevamos. Son cuestiones políticas, son cuestiones partidistas, pero no son cuestiones federales, y estamos nosotros ante un proceso electoral federal, entonces eso es diferente. Durango, en comparación a otros estados, ¿cómo va con el proceso, señor? ¿Cómo se coloca? ¿Cómo ha sido evaluado? Aunque estamos empezando. Yo pienso que, vamos a la mitad ya del camino. Yo pienso que sin hablar de otros estados, yo pienso que vamos bien. Todo va conforme, le decía yo, a las normas y a los tiempos, y básicamente no hay quejas, ni hay medios de impugnación. Entonces yo pienso que vamos bien, ojalá que así siga.